car wedi pacio yn barod I fynd. Helo, Elen dwi a dwi'n fyfyriwr blwyddyn gyntaf ym Mhrifysgol Abertawe. Yn wreiddiol yn Ynys Môn, symudais yma chydig dros fis yn ôl I astudio Cymraeg a'r cyfryngau. Gadawys y fferm, y teulu, fy ffrindiau a'r holl anifeiliaid I fyw yn Abertawe. Fy profiad o adael y fferm I ddweud fy mod I wedi byw yno chydig dros 19 mlynedd yn hollol newydd I mi, ac lle gwell I ddod ond fama. Mae wedi bod yn brofiad hollol newydd I mi I symud o fyw mewn lle awyr agored a byw yn ganol nunlle I fyw mewn dinas ac hefyd mewn flats efo 19 o bobl eraill. Dim ond ychydig fisoedd yn ôl y penderfynais I ddod i'r Brifysgol, ond ar y pryd do'n I byth yn meddwl y byddai cymungiadau Covid yn cymryd gymaint o'n bywyd fel myfyrwyr I ffwr o'n i'n credu y byddai pethau wedi gwella ebyn yr amser I ni symud i'r Brifysgol. Ebyn rwan, dwi wedi bod mewn lockdown lleol ac ar hyn o bryd rydym mewn lockdown cenedlaethol. Cheers Covid. Mae hyn wedi effeithio ein freshers ni yn amlwg. Fel myfyrwyr blwyddyn cyntaf, da ni heb gael profi bywyd freshers go iawn ac heb fod wedi gallu mynd i'r clybiau nos a chymdeithasu gyda llawer o bobl newydd. Ac ar ben hynny, doedden ni ddim yn cael bod yn y pubs ar ôl 10 o gloch. Pretty shit. Ond, hynny, da ni wedi cael llawer iawn o gyfleoedd I gymdeithasu gyda'n gilydd yn y fflat. Yn ffodus iawn I ni, dwi'n byw gyda 19 o fyfyrwyr eraill, felly mae'r partio a gyrfed a chymdeithasu wedi bod yn ffantastig gyda'n gilydd. A mae hyn wedi dod â ni fel fflat yn hollol agosach a da ni gyd wedi creu ffrindiau agos. Yn sicr, gall bob un fyfyriwr a chyn fyfyriwr uniaethu gyda fi. Mae'r profiad o symud i'r Brifysgol yn un hollol newydd. Ond, I unrhyw un sy'n poeni am symud i'r Brifysgol y flwyddyn nesaf, peidiwch â o'r feddwl am y peth ac ewch amdani.